I'm Tori, Y soy Tani. and today we will be making our own Play-Doh. Y hoy vamos a hacer la plastilina. We'll need flour, Cualquier tipo de harina, we'll need salt, sal, we'll need oil, aceite, water, agua and 2 bowls, y 2 tazones. and measuring cups. Y las tazas medidoras. And food coloring if you want it or have it. Y colorante alimenticio si lo desea. First, we'll need to mix 1/2 cup water and 1 tablespoon of oil. Primero, mezcle el agua y el aceite. This is where you would add a few drops of food coloring if you want. We don't have food coloring, so we're not gonna do that. Aquí es donde agregaría el colorante de alimentos si lo desea, pero solo unas gotas. No tenemos eso hoy. Then, in another bowl, we'll mix 2 cups of flour. And you can use any type of flour. En el otro tazón, mezcle la harina, 2 tazas de cualquier tipo de harina, And 3/4 cup of salt. y 3/4 tazas de sal. 1. 2, That's all salty. 3. Then, we're going to add this mixture to our other bowl. Agrega esta mezcla al primer tazón y revuelve. All right. And then we'll put a little bit of flour on the table or counter. And we'll knead the mixture until it's a dough. Pon un poco de harina sobre la mesa y amasa la mezcla hasta que tenga masa. ¿Quieres ayúdame, Tani? You wanna help me? If it's looking like this, you can add more water. We'll start with 1/4 cup. Creo que necesitamos agregar más agua, pero solo un poquito. Es un poquito mejor, yo creo. It's a little better, I think. All right, we'll do just a little bit more water. Un poquito más agua. All right, once it's all mixed up, then it's ready to play with. Cuando tienes la masa, puedes jugarlo. Tienes plastilina. Tengo un dinosaurio. I have a unicorn. Tanya's a dinosaur. Momo wants to be here. Es mi perrito. It's my dog. Thank you for playing with us today, and we'll see you again next time. Gracias por jugando con nosotros. Hasta luego.